cabeza de muchos. Los pollitos dicen pío, pío, pío cuando tienen hambre, cuando tienen frío. La gallina busca el maíz y el trigo, les da la comida y les presta abrigo. ¿Apagas o te apago? Sometimes the bomb might explode without any warning. Aquí llegó quien te hace vibrar las nalgas con toda su creatividad musical, porque la experiencia no se improvisa. Aquí está DJ Aram Dimas, castigando a la competencia. Sometimes the bomb might explode without any warning. DJ Aram Dimas.